Smithers, vi a un perro heroico en televisión. Hola Gaby, ¿cómo estás? Bien, ¿perro anda por ahí? Sí, la perra está acá, cuidando que no venga nadie desconocido. ¿Por qué? ¿Qué pasa si viene alguien mal habido? Y si le nombro algunos personajes de este país que no tendrían que estar, se pone loca. ¿Ah, sí? A ver, mostrame, ¿cómo es? Vino Macri. Vino Macri. Traiga a ese perro. Voy a hacerlo vicepresidente ejecutivo.